Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onorálla dui lombor video loi házir óiyi, hás gorí goto hailla zibá añára Moba application saiyí de asé, ibár mutallek, ibár mazé aró hudún endilla torika ókkol asé, ziínor zoriya onorá aró extra de asé income ókkol faiba. Jinis yián aró onoráre kúli screen or mazé loi zaiyóre deháiyum. Foila topic ot no zaibar age, eçé kessú maincóttun de asé ocánti lager, zibá Moba application aññí promote goijjí de yiánor zoriya. Toi ibá aññí promote no goilleyo aró házaro manúic asé, ibá eddin eddin ot dehái dibo, kiyólla hás gorí zetará content create goré de asé TikTok ot, hítarar giyan mazé asór foribó, endilla hoi de asé hudúne bad comment ókkol goijjé de asé. Jinis yiánor mazé aññí uggúa nize TikTok promoter, aññí yó de asé tura mura endilla affiliate zibá TikTok or mazé barang besa asé, ibá aññí yó gorí. Toi application ibár zoriya honó añár ham yián aññí bon goijjum de no. Toi onorá zetará goródde asó, onorár ham onorá goríba, onoráttun háçe goillé, Moba application ibár mazé yó de asé onorálla endilla option ókkol diyé. Toi eçé ar zonoré giya goríbar honó giya nái. Tuáñttun háçe goillé goríba, no háçe goillé no goríba. Aijjar video ibár mazé onorálla aññí kessú mouka ókkol dehái diyum, hás gorí zetará affiliate goré de asé ítaralla. Yar agor ekkán jinis onorá hoi faro, hodún maincór thiañ, maincé de asé ATM or mazé golo, ikká goro. Héen hoi de asé nizor zati thiañ di diyóre de asé, thiañ ókkol borbad di diye, jinis hínor mazé nizam mari táikko. Toi eçé kessú maincé de asé faida ódde rasta ókkol dehái dile de asé hínor mazé onoráttun attack gora fore, eçé honikore attack goríbar nái. Tuáñttun háçe goillé goríba, no háçe goillé no goríba, eçé honikottún ek thiañ diya no foribó. Zibá free account asé, nizor commission nize loite, eçé honó ekkán ek tikka tuáñttun bára thiañ honikore diya no foribó. Tuñí account no banaiba, banai baade tuáñr order or delivery r zibá time asé, íba furaiyé tuáñr thiañ tuñí faiba. Te añára topic or mazé zai. Añára sai Moba application ibár mazé aró hotorilla torika ókkol asé. Aññí onoráre kúliyóre dehái ekkán ekkán jinis. Te yiántun onorá lamattún ekkán me hoiyóre option dekíba. Yiánor mazé sippón goillé zibá tuáñr account asé ya, account ibár affiliate code zibá asé, tuáñr lagbo yiántun code dibo ítarar torfóttun, zodi ke tuñí ítarar plan ibár mazé subscribe goijjó goillé. Aññí onoráre dehái, te yiánor mazé siba mariba. Through Moba, what do you want the most? Tuáñttun Mobar loiyóre ki jinis beci lager? Mesalot bana cashback lager, no cashback ó lager, aró de asé plus thiañ ó lager, endilla ekkán mani thiañ ó hama forer, endilla ekkán option asé. Tuñí zodi ke bana cashback only ziyán asé yián sippón goillé, aññí onoráre ekkán ekkán jinis dehái. Yián sippo, foila option ibár mazé ya ammotto arekka de sual goródde, how much do you spend on online shopping each month? Fottí macór mazé tuñí online or mazé thiañ hodún hóssa goró? Zodi ke tuñí 50 thiañ, 50 thiañttún 500 thiañ hóssa goró en goillé, option ibá diba. Ar zodi ke tuñí 500 thiañttún 5000 dóro en goillé ibá diba. Jinis iín aññí onoráre dehái di kiyólla en goillé, onoráttun endilla zodi ke plan iín loito mone hoór en goillé, eçé hodún discount fain, onorá fisottún zaiyóre dekíba. Te aññí ibár mazé di 50 thiañttún 500 thiañ foijjonto aññí ek macót hóssa gorí, te baade next ziyán asé yián sibi diba. Yiántun arekka option asé, approximately how many of your friends shopping online? Mani uggúa andase tuáñr fuañijja ókkolor bútore ek macór mazé hozon maincé de asé mani shopping gorí online ot. Yiántun 10 zonottún 50 zon, 50 zonottún 100 zon, 100 zonor uore. Endilla tuñí option ókkol basi diba, ziín tuáñr hál dháke asé, endilla dóro, mesal yián dóro. Te baade yiántun lamat aiyóre de asé, next ziyán asé yián sibiba. Sibile mottor ammotto yiántu arekkán sual fusar goródde, would you like to turn your friend shopping activities into your own assets? Tuñí fosón goró né ziín tuáñr fuañijja ókkol asé, ítarar activity ziín shopping gorá asé, iínoré tuáñr nizor giya, nizor account or mazé add goríyoré, mani híyanor mazé tuñí fosón asó né endilla ekkán sual goijjé, te baade híyanor mazé zodi ke yes, I am interested en goillé yián diba, ar no en goillé yián sibi diba. Te yián dibar eçé de asé lamattún ammotto start analyzing hoiyóre ekkán option kúille, option yiánor mazé onorá sibi diba. Option yiánor mazé sibi dibar eçé tuáñr data ziín asé, iínoré analyze gorí tuáñr hálot mozin tuñí hodún thiañ faiba, jinis yiánoré dahái diya. 13,200, zodi ke tuñí affiliate partner join goijjó óile. Te ibá honó endilla no de ki tuáñre tuñí affiliate or mazé join óiyo goille partnerot tuáñre 13,200 tiañ dibo de, endilla no, onora cúndor gorí buzíba. Ibá uggúa tuáñr hálot mozin ítara uggúa antas goijjé de. Mane edún fait faro, endilla hoiyé diya. Zodi ke affiliate partner óile, amotto yiántu ar uggúa asé affiliate agent. Affiliate agent ibár mazé 7,200 in ek bosóror mazé. Toi zodi ke tuáñttún join ówa foré goilé join agent now ziyán asé yián sibiba. Ar zodi ke partner join ówa foré goilé de asé yián sibiba. Mesalot ya tuñí zodi ke join partner now ziyán asé yián sibba goilé eçé uggúa endilla kuthai boi táiba. 299 tiañ diya foribó. Zodi ke tuñí affiliate code gólor goilé, goto hailla añí uggúa onoráre code share goijjí de, monot asé né hoó zani, ibá gólai goilé de asé tuñí yiántun 100 tiañ minus faiba. Ibá monga ówa. Añí onoráre hossá dahái. Affiliate agent ibá. Affiliate agent ibár mazé zodi ke ódode code ibá gólor goilé onorá 60 tiañ minus faiba. 60 tiañ minus faiba de, eçé ódode code ibá góla foribó goto haillar gua. Ke bekkún dhoóñr ator. 0V. 39 tiañ. Ibá tuáñre ek bosórolla dibo de, onorá monot gorí raikkó. Ek bosór. Zibá 199 tiañ asé, ibá lifetime, ibálla time nái. Toi ya mesalot tuáñttún tiañ diya forer. Tuáñttú total tiañ diya foribó de 42 tiañ 12 foicá ek bosórolla. Eçé bout dhoilla bank option ókkol asé. Toi ibá hás gorí video dahái de zetará affiliate gorédde asé ítaralla. Ar uggúa muntún video ainnúm de, ibár mazé link ókkol keéngorí copy goré, hás gorí beci sá maincé no zane, onoráre añí e jiníc ín dahái dim. Onoráttun jiníc ín háitte goilé de asé onorá ibá plan kini faribá, ar no háçe goilé tuñí uggúa free account banaiyóre de asé boi tái faribá, tuáñr income ibá tuñí loi faribá, ar tuáñr ate hañsor maincé endilla online ottún barang ókkol order de de, ítarar commission ódde tuñí loi faribá, zodi ke tuñí uggúa free account banailé. Onorá honíkkottún endilla mobile application ibár mazé aró ki ki zainto mone hoór, onorá nise comment gorí zanai faribá. Añí comment beci óile de asé inor juab di aiccúm. Hás gorí zetará YouTube ottún soór, aijjó foijjonto mobile application ibá onorá install no gorón hoilé onorálla lamar mazé link diya giyé description ot. Héntu zaiyóre onorá free install gorí faribá.